Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga king alang angga. Ya nasa. Iyampang tala pu ngeni ring limang misterios ning ligaya para king kaligtasan ning bawat metung kaniting panaun ning pandemya ning coronavirus. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misteryo ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nya mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga na masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangantuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tamung Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mating online. Palang ing Q&A. E na kayu magkayata, complete set. King isolation. Okay na. Pasibayu pu, magrasyang abak karing sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Ashley De Leon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Miriam Dizon, a manuknangan San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king September 19, 2020, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Marlon Sabino, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Odisa Gavino, a manuknangan Makati City, makatakdang kasal king October 8, 2020, a maganap king Diocesan Shrine of Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, Pakil, Laguna. Nung ninuman pu kekatamu atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin ing kapasalamatan da ri Adelina Batak, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Salvador Patdu, Leo Galura, Harold Valenzuela, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Zina Zambal, Alejandro Rey Yalung, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Miss Corazon Nicdao, Mrs. Ursula Mendoza, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Ofelia Tan, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Rosario Cortez, Rolando Cortez, Mr. and Mrs. Guillermo Pagcu, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Janet Wong, Carmen Ronquillo. Para king birthday da ri Crescencia David, BJ Corpus, Priscilio Puno Jr., Eugenia Montemayor, Martin Joseph Labung, Roy Dimalanta, Omar Simbul, Lester Kate Benedicto. Para king quick recovery da ri Roy Bernarte, Irene Dimalanta, Ryan David, Arnel Boots Mamukud. Para king kaladua da ri Jimmy Bonifacio king karelang death anniversary, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Rosalina, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Herminia, Rodolfo, Carmelita, Orly, Tatang Mau, Francisco, Isaias, Basilia, Leonard, Sadi, Curtus, Connie, Lorna, Felicidad, Rogelio, Monsignor Alfredo Lorenzo, Natividad, Eduardo, Herbert, David, Mercedes, Remigio, Meliton, Gloria, Victoriano, Demetria, Almario, Irma, at Javier. Atyu tana pu ngeni king ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal O meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Itamung kelilwan na, dalitanan ta ya ngan, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ding arpa at ding lira, isadya na la ngan, ketang dane masala, karin ya salubungan. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, ang mitipun-tipun keni king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe taya pung pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king ka-25 nang Domingo ning karaniwan a panaun, ka-24. Kaniting misa kekatamu la pung kilalanan ing pakalulu na ning Ginu. Itamu a mipatawaran sukat tang mamatawad, itang mirinan sukat tang mamie, at itang mipanupaya, mipapanupaya tamu. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, balikdan me ing kekang balayan king oras ning keyang pamangailangan, uling bukud mung ika ing pagmulan ning kekaming kapayapan. Pagkaluban me keng dangalan a pakilala karing kalulu king Espiritu, at ipakit mu kekaming degulan ning aus mung sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, at midaun king bie na king kasuyuan karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing sisinup samang lub at kamua kakung kasaman, makanyan man karing makasalanan, iti ing karelang penugalian. Ing taung mapagbenggansa, tanggapan na ing benggansa ning Ginung makibalu karing kasalanan ning ninuman. Patawaran mu ing sugat a pasari na keka ning kapara mung tau, at potang manalangin ka, kanita mipatawaran ing kekang kasalanan. E na kamtan ning tatanam mua king para nang tau ing lunus ning Ginu. Nung ing tau sisinup yang mua king kapara nang tau, makananu yang makapanyad kapatawaran karing keyang kasalanan? Tau ka mu pin inya makatanam kang mua, dapot kaninu ka manyad kapatawaran para karing kekang kasalanan? E mu kakalingwan king datang ing aldo a ika mate ka mu, at malaso ya ing kekang katawan. Inya ilako mu na ing mua at mamintu ka karing utus ning Ginu. E mu kakalingwan ding kautusan at e ka paimua king kekang kaparang tau. Ganakan me ing tipan ning kakatas-katasan at kalingwan mu ring kakulangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. E ya tatanam mua kenu man, o mua mu sanang alang kapupusan. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ala ninuman kekatamu a mabibie para king sarili na mu, at ala mu namang mamamate para king sarili na mu. Nung mabie ta man, mabibie tamu para king Ginu. Nung mate tamu, mate tamu para king Ginu. Inya mabie ta man o mete, king Ginu ta pa murin. Uling i Kristo mete ya at sinubling mebie, ba yang maging Ginu ra ring mabie at ding mete. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan, mikakalugud kayu nung makananu ra kayung liguran. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita, linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapitung ulit? Ali, e makatapitung ukdu, nganang mekibat Jesus, nune 70 ukdung tsa pitu. Uling ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a yari a mibalak manyingil king utang da keya ring ipus na. Mapilan la pa mu ring ayaus na inyang detang de ing metung karela a makiutang 10,000 pesus keya. Ala yang apamayad king keyang utang. Inya inutus ning keyang amu ing mipisali ya, pati na ing keyang asawa at ding anak da at ing sablang pibandian na, ba yang makabayad utang. Siniklaud ya ing ipus king arapan ning keyang amu. Dinan yu ku pa pung ditak a panaun, nganang mekisabing mayap, at bayaran da kayu king sablang utang ku. Melunus ya ing ari keya. Inya pepatawad na keya ing utang na, at pepabure na neng meko. Dapot inyang kalwal na nita mismung ipus a ita, asalubungan ne ing metung karing kalupa nang ipus a makiutang 500 a pesus keya. Kinwelyu ne at saka ne sekal a batal, ngana, "Bayaran mu ing utang mu kanaku." Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan at mekisabi yang mayap, "Dinan mu ku pang panaun at barayanan da ka." Dapot e ya mebisa, bagkus pepasukul ne anggang e ya mekapamayad king utang na. Panakit da kanita ring aliwang ipus, menamdaman la. Inya minta la king ari at simbung da keya ing sablang milyari. Uli na nita, pepayaus ne ning ari ing ipus. "Taung alang kwenta," nganang sinabi, "pepatawaran da ka king kabilugan mung utang kanaku uling mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang lumunus king kalupa mung ipus nung makananu ra kang kelunusan." Mibua ya king mua na ing ari, at pepasukul ne ing ipus ba yang magdusa anggang e ya makabayad king kabilugan a alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, "Makanyan mu naman ing daptan na kekayu ning Ibpa kung atsu banua, nung ing balang metung kekayu e ya biasang mamatawad manyaman king lub na king keyang kapatad. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning pu. Ini na naman. Anya sa't migpari ku, e ku buring mate. O ini na naman, puros na naman pung numeru. Kitnan ne kasing Pedro, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapitung ulit, ngana. Siguru mu ing pamalak nang Pedro, dakal ne ita ne, biru mung pitung ulit. Pero ngana ning Ginu, ali, e makatapitu. 77. E ke pu balung compute yan. Math teacher ya pa mu pu ing keng arap ku, nalu ku neng e balung pakibatan kanyan. Kaluguran kung kapatad, pitu keng panaun na ning Ginu is a perfect number. So 70 will another be a perfect number, ne pu, mas dakal ya. Pero ing buri nang sabian siguru ning Apung Ginu, aku pin, e ke balu i-compute ing 70 times 7, metung mu ing balu ku. Dakal yang dakal yan. At para keng Apung Ginu, mekad, alang angga, alang wakas, alang kapupusan ing kapatawaran a sukat mung ibie keng kapatad mu. Ay ini pu balu ke ini. Balu yu nak man pu, kabit taya keng pamangan. Nung keng pamangan taya ikabit yan, nung pamangan ya yan, eat all you can. Buffet, ngana pin. Sige, magpakasawa ka. Nung inuman ya yan, bottomless, nga tamu. Nung load ya yan, unli, nga tamu. Call, unli text, unli surf, e gana-gana. Ala pung wakas, alang kawakasan. O yan ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu. Ing kapatawaran na kasi ning Dios a mapamakalulu at mapamatawad, alang angga, alang kapupusan, alang kawakasan. Anya pin o yan ing sukat mu mu namang ipagkalub kanu king kekang kapatad. Kaluguran kung kapatad, o ini ing keyang pawaga kekatamu. Nung alang angga, dapat e ka magtipid. Ale? Nung alang wakas, dapat e ka magtipid. Nung alimbawa, makipangan kang eat all you can, ampong bottomless, mekad, pagsadyan me pa yan, uling pakapangan-pangan ku. Alang sawa, nga tamu. Nanu ing buri nang sabian? I Pedro pu kasi kening ebanghelyu, mengutang yang numeru e. Makatapilan ke patawaran ing kapatad ku? Makatapito? So pung atin nang bilang, magumpisa na kang manguwenta. Nya pin, potang ating numeru, pati kukuwenta kang kukuwenta kareng numeru ngaren. Pero nung alang pisasabian a numeru, alang angga, alang wakas, aro, magsawa-sawa ka, anggang bisa ka, pwede. O yan ing sasabian na kekatamu ning Ginu keng ebanghelyu tamu ngeni. Nung alang angga pu, unli ya, tipiran me ya. Ali me. E me titipiran nung unli ya. Nya pin, potang alimbawa, danum ya mu yan, mandilu ka, sinaklu ka, nakapagal sinaklu, metung yang timba, at kaybat ala na kasi brownout. Nang gawan mu? Tipiran me. Adwa, atlung tabu, shampoo, nga mu. Potang manungay na kang katawan, dapat apat yang tabu, mayari ku, kilub na nining timba ngeni. Titipiran me uling dimut ya mu, ditak ya. Pero nga mu mu, makatulid ka keng waterfalls, keng metung a sibul, ala yang angga yan. Sabian mu wari, pila na kayang tabu kanyan yan? Pila na waring timba kanyan yan? Ali mu, ale. Migtau ka, karakal, 10 babi. Aliwa na ku na naman. Minisip na ku na naman, 10 babi ing pete mu. Atlung baka. Diyos ko, banye-banye rang asan. At saka ing gule keta king Baguio, truck-truck ing kekang pigtau. E pu dakal yan. Ngeni, potang mamangan la, titipiran mu la. O, tunggal dita, kamu karela. Ali, ne pu. Uling balu mu dakal. Uling balu mu, e ka kagisangan. Makanyan ya pu ing dakal e, makanyan ya ing alang angga, e me titipiran. Anya pin ing mumuna nang turu kekatamu ning ebanghelyu ngeni, e me titipiran yan, ngana. Ing kadua nang turu kekatamu ning ebanghelyu, ika a mipatawaran, sukat kang mikapamagbayu. Kailangan atin ya pung epektu keka itang kapatawaran a tinggap mu. Itang tinggap mung kapatawaran, sukat ka na maging mapamatawad karing aliwa. Nya pin pu ining talimhagang binye na ning Ginu at ne ka-graphic, at ne pu kasanting ing pangasabi na, 10,000 pesos ing utang na ning mumunang ipus. Meksabi yang mayap, buri na ning ari, pisali ya, pati ing asawa na, pati ring pibandian da, pisali nge gana-gana, pati na ya. Meksabi yang mayap, migparalampu ya, dinan yu ku pung ditak a panaun. O, ita mu ing anyaran na, ditak a panaun. Pero nang gewa ning ari? O sige, paburen yu ne. Balamu mu ing sinabi na, erase, erase. Buran ku na ing utang mu. 10,000 pesos, karagul na nita, lalu na niyang panaun na ning Ginu, ne pu. Kaybat asalubung ne ining kalupa nang ipus. Magkanu ing utang na? 500. E man 100%, e man 200%, e man 300%. Karakal na nitang palak kalati na nitang utang na ning ipus a kalupa na. Pero nang gewa na, pengwelyu ne, penasakit ne, pepasukul ne pa anggang e mekabayad ketang katataulian a sentimu ning utang na. Kaluguran kung kapatad, e ya mibayu ketang denasa nang kapatawaran. Sana mu ya man maging mapamatawad ya. Ing ari, bira na ing utang. Pero ya, 500, kinwenta na, ne pu. Binilang na ining e gana-ganang utang na ning kalupa nang ipus. Anya pin pu e mu nanu ing mua na ning ari. Ngana pin ning ebanghelyo, mibua ya, ngana, keng mua. Kaluguran kung kapatad, ot nakasakit kekatamu ing mamatawad, ne pu. Bakit? Kasi neng kai mamuna ing kekatang emosyun, manimuna ing kekatamung mua. Itang anger tamu, itang mua tamu, neng kai mabubulagan ta na. E ta na akakit masalese. Nya pin neng kai damdaman mu, "Anggang mabie ku, e ku kalingwan ing gewa mu kanaku." Aro, Diyos ko, kasakit na ta niyan. Atin pa pung mas masakit kanyan. "Anggang kutkutan," ngana, aro. Makananu ya kayang mipayapa, pilubluban, anggang kanung kutkutan, at ing sakit nang lub keng kapatad na. Kaluguran kung kapatad, yan ing malilyari keka, potang medyu e me agyung apatawaran ing kapatad mu. At bandang tauli, kakaskup, kakaskup ka yatu. Sung e ka biasang mamatawad. Apansinan ye yan, papunta ka palengki. O neng dalanan me itang bale nang kumari mu. Mua ka kaya. Keni ku dumalan. Miparayu ka, miparayu ka, miparayu ka. Uning makalunus, aliwa ika. Ne pu. Kimbira na ka ning kaluguran mu, birthday na, alimbawa. Alimbawa, normal ing sitwasyun, ala pa pung pandemya, ne. O sige, munta ku. O ne, atin ku metung kaluguran, e, mekapad. Oy, kumaring Carmen, datang ya. Uwa, kimbira ke ya naman. "Ali na ku," ngana, ya pang mapagmaragul. E kami lati yatu kanyan. E kami punta keng buri mung puntalan. E kami dalan keng buri mung dalanan. Uli na mu nitang e ka makapamatawad keng kapatad mu. O, ita ing tuturu na ning Apung Ginu kekatamu. Ikang mipatawaran, sukat kang mamatawad. Ikang midinan, sukat ka namang mamie. Ikang melunusan, penupaya na ning Apung Ginu, sukat tamung mipapanupaya. Bang kanita, masanting ing ugnayan, masanting ing relasyun. Pero balu yu pu, eventually, in the final analysis, you're actually doing this not for them, not for God, but for you. Para keka. Ale? Ngaus tamu pu keng mua, keng hinanakit, keng hinagpis, keng Kapampangan at ne kasanting e. Sukal a lub. Sukal a lub. Susukal ku lub keng taung yan, nga mu. Ngeni, sung sukal ya, nanana ning sukal. Yugse. E mu ing yugse me, palwal me, kaybat, mekad, dapugan me pa, silaban me, ale? Atin pu kekayu, maglinis kung mabilug a bale, nga mu. Sige, lingwa mu ngan ing e gana-ganang sukal, ing e gana-ganang alikabuk, ing e gana-ganang basura, kahit tinipun mu keng libutan ning kekang sala, ay kasanting na ngam, ken na ya, nga mu. Magdala ka. E ka magdala kanta. Sukat mung ilibutad kiyan. Nukarin wari misisinup ing sukal a lub? E keng pusu. Aliwa pu yan ing sentru ning tau. Kabit me keng libutad, ali me. Palisan mu, palwal mu, yugse mu, at saka mu pu silaban. Nanu ing malyari nung ing sukal, pepanatilyan mu keng kilub at kenya mu? E pu mulok. E pu lakwas dagul ing sukal a yan, ne pu. Nya pin ing sukal a lub sukat tamung ipalwal, sukat tamung iyugse, i-dump ta na. E naman pwedeng kaybat meng inugse, silaban mu ne, balik-balikan me pa wari. Tsu pa, tsu pa ita sukal, nga mu, ali na, ali, kalingwan mu ne, at kaybat, yari na ing pisasabian. Basura ne. E mu ne balik-balikan pa, makanyan ya ing sukal a lub, sukat tamung iyugse. Pansinan yu pu, pota susukal ka lub, mimimua keng metung a tau, "Hi, mikakamas ku keng tau ngayan," nga mu, "manggiligit ku kaya," nga mu. Bandang tauli, ika pala, mitas na ing presyun mu. Mitas na ing sugar mu. At kaybat, me-atake ka, memanyas ka, uling makalunus, liwa ika. O itang kamuan mu, itang e mu apatawaran. O ita, mamangan yang manyaman, matudtud yang manyaman, e na ka manisipan. Ning makalunus, aliwa ika. O yan pu, eventually, in the end, ing kekang isipan, ika pala, ing sarili mu, ika pala, para keka pala ini. Uling potang leko mu ing sukal a lub, potang inugse mu, pepalwal mu, kanta ka mu pu lumwalas a pilubluban. Ale? E ka kanita maging mayan pilubluban. Kanta ka makatudtud manyaman, kanta me a-enjoy ing bie mu. O, yan ing sasabian na kekatamu ning Apung Ginu kaniting ebanghelyu ngeni, na sana mabiasa tamu na ing kapatawaran ning Dios alang angga, unli nga tamu, na itamu man dapat ing kapatawaran tamu, unli ya naman. Uling anggat pangadyan taya pu ing Ibpa mi, miras ta ketang portion na patawaran mo ring kasalanan mi, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Kapatawaran. Itang tinanggap kapatawaran, sukat tang mamatawad. Gagawan mu ini para karing aliwa, bang kanita maging masalese ing relasyun, ing ugnayan tamu, ing pamakisanmetung tamu king balayan. Pero katataulian, gagawan ta pala ini para keng sarili tamu. Bang taya kumaskup ing yatu tamu. Bang kanita reng sukal a lub miyugse la at milwal king pusu tamu. Maging mayan ing atyu king pilubluban tamu. At migit king sabla, kanita tamu tune maging panatag at payapa. Uling itamu a mipatawaran, mebiasa tang mamatawad. Itamu a mirinan, mabiasa tang mamie. Itamu pu a mipanupaya, sukat tang mipapanupaya, ban maging yang masaya ing balayan na ning Ginu. Amen. Pasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king mapamakalulung Ibpa, ba nang ipayabut ing keyang pakalulu karing sabla. Nya nga tangan pung manalangin, Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban keta king metung a yatung mitmung kagutgutan, maging metung yang banda ning pamikasundu at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing dinapat dewakan laban kekatamu, karing pepatawaran ta na, at para karetang e ta pa mekapakipagkasundu, manalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing apanasakit tamu, detang ating sapat a kayapan a lub pepatawad kekatamu, at para karing e ta pa ayaduan nang tawad, manalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. para karing dinapat mayap kekatamu, detang pepasalamatan ta na at pepakit ing nasang makikaluguran, at para karing taung migkulang at kapasalamatan, manalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing sablang mamaus Kristiano karing karelang sarili, ban luguran da la naman detang e malugud karela, ban dapat lang mayap karetang darapat marawak karela, ban sumuyu lang e manayang kayablasan, manalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi uling maniwala ke keka. Apatutuan mi sana, gawan mong kawangis ding pusu mi, mu ring pusu mi, kanita mika kapayapan busal mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan at tanggapan mo ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung ngeni keti magdalang kaligtasan karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukaman karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. alang kupas, ingaus mu kekami king metung a bayu at lalung makapagmulalang bie. O Dios ning lugud at pakalulu, parati kang makasadyang mamatawad, makasalanan kami, at agkatan mu keng manalig king kekang pakalulu. Ulit-ulit, lelagan mi ya ing Anak mung Jesucristong Ginu mi. Lalu mung biklud matalik king kekaming sarili, king pamilya ning tau, kapamilatan ning metung a buklud a kapilan man e malyaring masira. Ngeni na ing oras ban magbalik ya keka ing balayan mu at magbayu kang Cristong Anak mu, metung a panaun ning grasya at pamikasundu. Agkatan mu kaming sumuyu king pamilya ning ketawan kapamilatan ning pamamuklat mi karing kekeng pusu king kaganapan ning Banal a Espiritu. King kapagmulalan at kapasalamatan, pakiabe mi la ring siwala mi karing koro ning banua, ban ipasyag ing upaya ning kekang lugud at idalit ing kaligtasan mi kang Cristo. Inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka. Kristo, sinubli kang mebie. Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka. Kristo, sinubli kang mebie. Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. Amen, amen. Maus ta king Ibpa, ing patawaran no sa ring kasalanan tamu, antimo ing pamamatawad tamu karing mikasala kekatamu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. palad mu, pait man at kasakitan, dakulang pagtagumpayan. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung maynaku, dapot uli mu sisikanan ku, dapot uli mu sisikanan ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, O kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti, ban kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mie. Amen. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamiisip. Antabayanan na ke sana at tairan tuntun king kekang dalan ning Espiritu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Second Sunday pu ngeni, ing kekatamu pung report para pu king bulan a milabas ning Agosto, at kaba pung mag-report ya ing kekatamu pung commentator, pakiyabe tamu pu kening second collection para pu karing kekatamung magpari keng vocation funds para karing seminarista. Pakiramdaman taya pu. Ngeni pu ipresenta ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending August 31, 2020. Income derived from mass collections, 28,188 pesos. Mass intentions, 18,646 pesos. Baptism, 21,300 pesos. Canonical documents, 2,400 pesos. Donations, 37,400 pesos. So the total gross income for the month of August 2020 is 107,934 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 32,500 pesos. Stipends, 16,000 pesos. Subtotal, 48,500 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 26,305 pesos. Utilities, 16,845 pesos and 6 centavos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Repair and maintenance, 5,113 pesos and 20 centavos. Office supplies, 271 pesos and 80 centavos. Communication allowance, 3,000. Miscellaneous service cost, 2,000. Subtotal, 58,535 pesos and 6 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 107,035 pesos and 6 centavos. Excess from income over expenses, 898 pesos and 94 centavos. Deficit for the month of July, 186,828 pesos and 13 centavos. Ending balance as of August 31, 2020, 185,929 pesos and 19 centavos. Ngeni naman pu, munta tamu karing parish funds. Funds available as of July 31, 25,567 pesos and 6 centavos. Expenses, church expenditures, 4,913 pesos and 75 centavos. SSS third quarter, one parish staff, 1,080 pesos. RQS further studies, 10,675 pesos. The total expenses is 16,668 pesos and 75 centavos. Total funds available as of August 31, 2020 is 8,898 pesos and 31 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. E ye pu ata dimdam masalese, kasi nung pansinan ye pu itang August, although mig-skip tamung metung a Sunday weekend mass, pero at least itang gastus ning August, a-cover na ne pu nitang income ning August. Sinobra ta pung 800 pesos plus, ale? O, maragul na pung bage ita. Wari pa ne sabian kekatamu ngeni, always look at the brighter side, ne pu. Tutu, deficit ta pa mu rin. Ko pu agaganaka, ngaku na kekayu, ko magmalun, pibangun ye ing bulaun. Ing parokya pu, anyang ditak-ditak mu, maliles itang kekatamung deficit king kelambatan, akwa taya rin pung aumpasan, ne pu. Basta abe-abe, saup-saup tamu pu, misasanmetung, at mipapagmalasakit ta, mipapagmasabal, o ita mu naman ing importante keng parokya, ne pu. Keng pung daratang a Domingo ngeni, bukas, fiesta na pu ning Banal a Krus o ing pamanagumpe ning krus or the Triumph of the Cross. Anya pu bukas, atin pung misang abak. Alas 7 ne pu ning abak. Maka-live stream ne. Maka-live stream ya naman pu. Pero retang misang simba, malyari tamu pung munta keni pisamban. At keng Martes pu, mitutuki la pu ren, September 15, ing Virgen Dolorosa. Ing misa naman pu, magbalik ne ketang dati, itang gatpanapun pung 5:30 na ning gatpanapun. Sana pu makapakiagum tamu kareting misa. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Sa iyo, Ama, salamat sa mayamang lupa't dagat, at sa magandang kalikasan, at sa ating tanang buhay. Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan.